Allá voy, mi amor. Ubicar todo el día, Joel. Grace ha estado molestando. Parece que te ha visto con el pituco ese. Sí, sí me vio. Tú no le habrás dicho nada, ¿no? No, no, nada, nada. Ya, que piense lo que quiera, pues. Cada vez es más difícil, Joel. Yo solo quiero estar contigo. Yo también. Pero me revienta verte con el pituco ese, ya. Gringuito. Ay, olvídate de él. Lo importante es que estemos juntos, ¿no? Sí, mamá. Ajá. Tal y como me lo suponía. Fernandita no ha olvidado a su niño pez. Ah, debe ser como besar a un tramboyo. Así que lo de Mateo era pura finta. Ah, no. Pero si la mongaza de mi hermana jura que nos va a ver la cara de idiota a todos, no, no, no. Ahora va a ver. No, pensando lo mejor, no abro mi bocota ahorita y me lo guardo para después. Monga, te tengo en mi poder. ¿Qué pasa? No sé por qué, pero siento que alguien nos está viendo. Ay, mi amor, no hay nadie, no seas paranoico. ¿Para qué? Paranoico. Ah. Nadie nos está mirando, mira. Ahora dame otro besito. ¿Sí? Sí, yo te besito. Ay, qué riquísimo. Tienes toda la razón, mi amor. No voy a ser paranoico. Paranoico, mi amor. Paranoico. Bueno, no me importa. Lo que quiero es que me des un beso, que me haga soñar contigo toda la noche. Ay, qué hermoso.